ubusuku. Haleluya. Uyasilonda thina sesingakwazi ukuziphilela kodwa sibonga amandla kaThixo. Ndifuna ukuthi kwindawo kuyo namhlanje unomyalezo enokuphathele kuwo ukuthi uThixo uthi ongani yena bangasindiswa bonke abantu bafikelele kuyazinyaniso. Haleluya. Ukuba ukhona ekhaya kuloo ndawo ndijonge kuyo, haleluya, ndilapha kule ntaba, haleluya, ndime kule ndawo, haleluya, ethi iBhayibhile masithandaze ngenxa yokumkani nabo bonke abakwisondaweni. Ndizokhuleka le ndawo, haleluya, ukuthi abantu bangasindiswa, haleluya, bafikelele kuyazinyaniso, haleluya, ngoba zininzi iimfundiso ezikhona. iBhayibhile etshiloyo ukuthi kwincwadi kaThimothi ukuthi ekwazi ke oku ukuthi ngemihla yokugqibela abantu baya kumka kuyo imfundiso ephilileyo, babalekele kuziintsomi nemimangaliso. Kodwa ndifuna ukuthi ke zonke ezi zinto uNkulunkulu zithethe ngenjongo, haleluya, apho ndijonge khona ukuthi kuya kufika ixesha, and ixesha masijonga ngoku leli xesha kanye uThixo aprofethe ngalo ukuthi ezi zinto ziza kwenzeka, haleluya. So ke ngoku ile nto ifuna abantu abayaziyo ukuthi oyena mntu unako ukwenza zonke izinto, oyena mntu unako ukutshintsha ubomi, haleluya, oyena mntu unako unceda umntu, haleluya, ame enokufaneleka, haleluya, ame umntu esendleleni engcwele, haleluya, nguYesu Kristu. Ngoba kutshilo ezwini lam uthi hlalani kum ukuze nam ndihlale kuni, haleluya. Ngamanye amazwi, xa ungathanga uhlale kuye uYesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, ubomi bakho ngeze buze buhambe kakuhle ncakasana, haleluya. Yile nto iza kulandela iza kwenza ukuthi wena uhambe ukhangela okanye uhambe ufuna okanye uhambe ufuna ukufa ngempilo yakho. Loo nto leyo ingasoze incede ngoba kwayena lo mntu uzobe usiya kuye, haleluya, akahlelanga edwaleni lamadwala, akahlelanga kuYesu oyisisekelo, haleluya. Ithi iBhayibhile ka ithetha nguye ilitye lembombo, haleluya, abakhe balicekisileyo. Nayena lo mntu uzawube usiya kuye, haleluya, ucima ngakunceda ngobomi bakho, akahlelanga edwaleni, haleluya, ulicekisile idwala, haleluya. Ukhethe ukuthi maybe azenzele uThixo bakhe, haleluya. Ukhethe ukuthi amandleni kaThixo, haleluya, afune ukongeza, haleluya. So xa ungahlelanga kuThixo, iBhayibhile ethi ningekuma ninokwenza nto, haleluya. Ngamanye amazwi uyawuthi uyazama, haleluya, ubone ubomi bakho bungahambi kakuhle, ubone impilo yakho ingalungi, haleluya, ngoba awuhlelanga edwaleni. Eyona nto ndifuna ukukuxelela yona apho undijonge khona, apho undibukele khona, haleluya, hlala kuYesu, haleluya, ngoba uYesu uzizinto zonke, uYesu bubomi. Uthi ka ethetha izwi lakhe, ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. Uthi akukho noyedwa oya kubawo ongezi ngam. Ngamanye amazwi, indlela yokuba sikwazi, haleluya, ukuphila okanye sikwazi ukuhamba kakuhle kulo mhlaba, sidinga ukuthi silandele, sihambe nguYesu, haleluya. Zonke ezinye izinto, endathi ka ithetha ezwini lakhe, funani ubukumkani bamazulu tanci, zaye zonke ezinye izinto ziya kongezelelwa kuni, haleluya. Ayithi le nto masikhawuleze sithwiste izinto sizibeke upside down, siqale ngofuna ubomi oburayithi, haleluya, sibe yena simcekisile singamfunanga, haleluya. Ithi iBhayibhile mayithetha ithi mfuneni esenokufumaneka, mbizeni esekufuphi. Ithi omubi makashiye indlela yakhe, haleluya. Ngamanye amazwi, ukuze kanti ukuba haleluya, funeka ushiye indlela zakho uze kuYesu, haleluya, yena akulungiselele kwindlela kwikamva okanye kubomi obungunaphakade. So ndifuna ukuthi ke usekhaya, uYesu uyatholakala, haleluya. uYesu akatholakali ngamali, haleluya. Ndifuna ukuthi noba ungaya kooprofeti, haleluya, okanye ufumane ezo oyile, ufumane ezo zitikha, haleluya, izitikha ezo nezo oyile, haleluya, nezo tyiwa naloo mabhanti, haleluya, nezo ntambo, ucinga azinako ukusiza ngaphandle kukaYesu. Oyena mntu unokwazi ukusindisa, aprotekte okanye akhusele ubomi bakho ngokupheleleyo nguYesu Kristu,
indodana kaThixo kuphela. Haleluya. Kulona ithi iBhayibhile kukho induli eluhlaza engabiyelwanga, yona iyahlatshwa. Haleluya. Ukuze bonke abantu basindiswe, eyona eyaza yazothatha ihlazo lethu. Ngamanye amazwi ke ngoku kufuneka wena wherever you are, haleluya, uzamkelele uYesu njengenkosi nomsindisi wobomi bakho. Haleluya. Indlela ke nguYesu. Haleluya. Ubomi ke nguYesu. Haleluya. Ukuphila okuphakade kutholakala kuYesu. Haleluya. Amandla okuqhubekeka endleleni yokholwa atholakala kuYesu. Haleluya. Ewe, ayithi loo nto njengoba ukholwa, haleluya, akuziwetha amandla, kodwa uma ubona ukuthi amandla yetha, iBhayibhile isifundisile okanye izwi likaThixo liyasixelela ukuthi hlalani nithandaza ukuze ningangeni ekulingweni. Haleluya. Ngamanye amazwi xa uziva ungathi uyetha amandla apha ekholweni, izinto ziyakuphetha right and center, kodwa kukhona ukuthi uthole amandla onowafumana kakuhle xa uthe wahlala kuye uYesu ongumncedi wempilo nobomi bakho. Haleluya. Sawuhleli kuye, haleluya, uthandaze, haleluya, ufumana amandla. Ithi iBhayibhile xa ndiwiki kukhona ndinamandla. Haleluya. Ngoba awukwazi ukwenziwa strong, haleluya, uThixo ekubona ukuthi ustrong. Haleluya. Ukuze uThixo akwenze, haleluya, okanye ugqibelele, haleluya, it's whereby usixelela, usibonakalisa ukuthi ewe ndi-weak kule ndawo, I confess, haleluya, and ndisumandla, ndidinga amandla, haleluya, ndidinga uncedo lwakho, ndidinga usizo lwakho. Haleluya. uThixo ke ngoku athatha indawo kubomi bakho. Haleluya. Eyona nto ndifuna ukuyiveza ke bantu basemakhaya, nabantu abandibukeleyo kwindawo ayinibuzo ukuthi uYesu ukhona, uyasindisa, uYesu uyakhulula. Haleluya. uYesu uyazixolela izono zomntu. Haleluya. uYesu uyakwazi ukutshintsha ubomi. Haleluya. Abantu bangakurayitha off ebomini. Haleluya. Your family, haleluya, can write off. Haleluya. Sometimes you feel alone. Haleluya. Zikhona izinto uNkulunkulu azenzayo ubomi bakho. Haleluya. Kukhona abantu uNkulunkulu abasusayo kuwe. Haleluya. Xa efuna ulungisa ubomi bakho, kukhona aba bantu, haleluya, bangeyiyo i-part and parcel yejeni uNkulunkulu akulungiselela kuyo. So sufila ashamed, haleluya, sufila loneliness, haleluya, xa uNkulunkulu esusa aba bantu ufama wena bayakuthanda. Haleluya. Kukhona nje into uNkulunkulu azama ukufundisa yona, kukhona nje ilesson, haleluya, okanye isifundo uNkulunkulu afuna ukufundisa sona, ukuthi aba bantu khange baqalise, haleluya, ukuthi babe yi-part and parcel yohambo lwakho. Haleluya. Lukhona uhambo uNkulunkulu akulungiselela yona, kukhona ubomi uThixo akulungiselela bona. Haleluya. Ekudingeka ukuthi phambi kuba uNkulunkulu athathe igadango nawe, haleluya, asuse aba bantu basecaleni kwakho. Haleluya. Sometimes all of them, maybe bona, haleluya, bane-bad abane-negative embi ebomini bakho. Haleluya. Aqonda uNkulunkulu aba bantu angekhe, haleluya, baku-encourage okanye bakumotivate ebomini bakho. Haleluya. Adecide ukuthi bangabikho. Haleluya. Babhekele, bazibhekelele, engababulalanga okanye kungenzekanga nto, kodwa uThixo nje abasuse ecaleni kwakho. Haleluya. So hlala ke ngokuThixo umethembe. And eyona nto ndifuna ukuyiveza ukuthi ukukholwa, haleluya, ithi iBhayibhile sisindiswe ngobabalo. Haleluya. Noko kungaphumi emisebenzini yethu emihle, kodwa kusisipho sesisa. Le nto yokukholwa okanye le nto yokusindiswa sisibabalo nje sesisa. Xa uzithathela, haleluya, uzithathela ukuphila. Haleluya. Uzithathela ubomi obunaphakade. Xa uzithathela ukusindiswa, haleluya, andithethi ngaba uhambe icawa, bani, ndithetha usindiswa. Haleluya. Wamkele uYesu njengenkosi nomsindisi wakho. Umamkele, abuse, haleluya, akulawule, akufundise izindlela zakhe. Haleluya. Akuqondise, akulungise, ngoba lithi iBhayibhile sonke isibhalo sikaNkulunkulu silungisiwe. Haleluya. Ukuze sisohlwaye, siqeqeshe, senze umuntu kaNkulunkulu ame enokufaneleka, engumsebenzi ocekidekileyo ongenasiphako. Haleluya. Iphinde ithi kwakhona ukhuthalele ukuzimisa phambi kwabantu, ungumsebenzi ocikidekileyo. Haleluya. Ngamanye amazwi, xa uhleli kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi kufuneka ube ngumuntu ocikidekileyo. Haleluya. Ube ngumuntu ophila impilo ethandwa nguThixo, ophila ngama-principles. Haleluya. Ophila ngokwemiyalo
I think phaya uthi ngongahambiyo ngecebo labangendawo, ungahlali embutheni yabagxeki, ngononelela umthetho kaYehova imini nobusuku. So ukuze ubomi bakho bube right, haleluya, buphile kakuhle, sohlala kwiimbuto zabagxeki, haleluya, sohlala kubantu abathetha bafokhasa abanye abantu, haleluya, sohlala apho kwindawo apho ufumaniseka uba apha you don't have i-peace of mind, haleluya, apha kusoloko kufowukhaswa, haleluya, okanye kusoloko kuxoxwa ngabantu. Sohlala kwiindawo ezinjalo ngoba ezo zinto zizinto ezingasoze zikwenze ukhule ekumazini uThixo ngokupheleleyo. Ndifuna ukuthi ke inkosi yomusa ibe nawe, inkosi yomusa ikusikelele, uhlale uhleli, uhlale umethemba uThixo ngalo lonke ixesha, uhlale usenza intando yakhe, haleluya, uhlale usindisiwe. Ukusindiswa kumnandi, haleluya, kunokuphila okuphakade. Uma usindisiwe, haleluya, you have peace of mind, haleluya, you have peace nabantu, haleluya, unoxolo nabantu, noxolo noThixo, haleluya. Eyona ndlela imnandi, haleluya, eyona ndlela intle, haleluya, eyona ndlela ndingathi xa uhleli kuYesu Kristu usindisiwe, haleluya, eyona ndlela ulangazelela ukuthi nabanye abantu banga-experiensa le mpilo uyiphilayo, haleluya. Uyaphila, siba khona i-stress njengabanye abantu, but i-stress sakho kuba khona into ekuxelelayo, haleluya, esithi keep on, haleluya, keep on. Kukhona into ekukhuthazayo ukuthi kuzolunga, haleluya. Noma uhleli uzibona izinto kodwa kuthi noma uzijonga ngelinye icala kodwa kube khona ilizwi lithi kuzolunga, kuseza kusa, haleluya. Ngoba xa kuza kuba semini, njengoba kusemini ngoku, haleluya, kuqala kube khona ubusuku, haleluya, kurhatyele, kube mnyama. Nasebomini ngokunjalo, haleluya, akuveli zonke izinto zihambe ngokwale ndlela ucwangcisa ngayo okanye ngokwale ndlela ubona ngayo, haleluya. Kuqale kube mnyama, haleluya, ibe ngathi ithemba likho, ibe ngathi izinto zikuhambeli kakuhle, kodwa ngelo xesha kuyalungiswa, kusondela ukusa, haleluya, kusondela ukukhanya kuwe, haleluya. Ngoku ndifuna ukuthi ke kwindawo okuyo sukuma ukhanye, ngoba ukukhanya kukaNkulunkulu kufikile empilweni yakho. Inkosi yomusa ibe nayo, inkosi yomusa ikusikelele.